Tamusewo. Ulakhafufunyaye mumoni nga khali khunywa kumusheleke. Papa wali khukhulanga mbo khufukila khukumbafu khwesi wakopa khumawo. Wanunisile bubitsi. Namalile khununisa nabwengesele ni mufumbilo. Kale wakhole bulayi. Nutye. O papa. Shina. O papa. Namakhulome nutye. Papa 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 shina. Weso nalamisile chimyakha chengana se imbe ni damu. Imbe se mungesi wobele nayo. Weta musewu. Damu shina suhulomesi papa wabeni nayo. Wena webalula mayito orusendo kamaru. Umwana akhukanikha busa ebindu byabana nga nobimanyile. Weta musewu. Nditsilamo papa wabeni nani. Wena weruseno kamaru. Iya, inyala narusaya amaru tawe. Papa wanavale ni damu. Abanavale ni damu. Ni damu ya meli ya kumayi. Nga yabasema. Nali ni shibuno shibofu. Nga te ya meli ya mumoni kumayi. Ufure wewe. We papa wata musewu. Ubeyana mukhasi shina nga nombolela. Shalala mungo muno lutalo lutsa khwatikha. Nga nombolela ubeyana mukhasi shi. Mbawo ni shikali ta. Mbawo ni shikali tolya nanyonyola. Ubeya ni nani? Mbe umukhana busa nayo. Nayo. Nala khutanyakila mutsu mushalelo wo. Look at the top of his head.